Seigneur, mon Dieu, en cet instant où les premiers rayons du matin caressent doucement la terre et où les cieux s'ouvrent lentement comme un rideau de lumière, je me tiens devant toi avec un cœur courbé dans la gratitude. Je me suis réveillé et c'est déjà un miracle. J'ai respiré et c'est la preuve de ton soin. J'ai ouvert les yeux, j'ai bougé mes membres, j'ai redressé mon corps et tout cela me rappelle qu'il y a encore un but en moi, une histoire à écrire, quelque chose que tu désires accomplir en moi et à travers moi. Merci Père pour ce nouveau jour. Même si je ne sais pas ce qu'il apportera, même si les ombres d'hier rôdent encore dans mes pensées, même s'il y a devant moi des doutes ou des luttes, le simple fait d'être ici, vivant, conscient, avec le privilège d'invoquer ton nom, est déjà une raison de te louer. Comme le dit ta parole, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Lamentations chapitre 3, versets 22 et 23. Aujourd'hui, je suis un témoin vivant de ce renouvellement. Aujourd'hui, Seigneur, je me prosterne devant toi, sans hâte, sans anxiété, mais avec révérence. Je ne veux pas commencer cette journée comme tant d'autres, en mode automatique, dans la course, dans le bruit. Je veux commencer au bon endroit, à tes pieds. Tu es le Dieu qui m'a soutenu pendant mon sommeil. Pendant que mon corps se reposait, que mes yeux étaient fermés et que mon esprit ralentissait, toi, tu ne dormais pas. Tu m'as gardé. Tu étais là, dans le silence de la nuit. Et maintenant que je m'éveille, je reconnais. C'est ta main qui m'a relevé. C'est ton souffle qui a renouvelé ma respiration. C'est ton amour qui m'a atteint avant même le lever du soleil. C'est pourquoi, Père, je te consacre ce jour. Chaque pas, chaque décision, chaque parole, chaque pensée, tout, absolument tout, je désire l'aligner à ta volonté. Je ne veux pas vivre cette journée comme si elle n'était qu'une parmi tant d'autres. Je ne veux pas être conduit par mes impulsions, mes peurs ou mes distractions. Je veux être conduit par ta voix douce et paisible. Je veux marcher dans ta lumière, respirer ta paix, porter ton nom avec honneur. Tu sais, Seigneur, combien de fois j'ai commencé mes journées loin de toi. Combien de fois j'ai été vaincu par la routine, la fatigue, l'angoisse. Combien de fois j'ai oublié qu'avant toute tâche, je t'appartiens. Avant toute obligation, je suis ton enfant. Avant tout défi, je suis aimé. Et c'est pour cela que je viens, pour rappeler à mon âme qui tu es. Tu es le créateur de toutes choses, mais tu es aussi mon Père. Tu soutiens les galaxies, mais tu connais chaque battement de mon cœur. Tu revêts les lys des champs d'une beauté éclatante. Tu nourris les moineaux avec générosité. Et si tu prends soin de la création ainsi, combien plus encore prendras-tu soin de moi? Ne vous inquiétez de rien, dit ta parole. Et c'est avec cette invitation que je commence cette journée. Je ne veux pas marcher dans l'inquiétude. Je veux marcher avec toi. Je dépose devant toi mes joies et mes craintes, les rêves et les frustrations qui m'habitent, les tâches qui m'attendent, les rencontres à venir, les imprévus qui pourraient surgir. Tout cela est entre tes mains. Et même si je ne vois pas clairement ce qui m'attend, je sais que tu es déjà là. Oui, Seigneur, tu précèdes mes pas. Tu es la lumière qui me guide et l'abri qui m'accueille. Tu es le rocher solide sous mes pieds et la voix paisible qui apaise mes pensées. C'est pourquoi, Père, je me remets entre tes mains. Je te remets ce corps qui s'est levé du lit, ces mains qui vont aujourd'hui toucher le monde, ces yeux qui verront beauté et difficulté, cette bouche qui prononcera des paroles de vie ou, si je ne veille pas, des paroles de découragement. Garde-moi, Seigneur, de moi-même. Délivre-moi de la précipitation qui me rend insensible. Délivre-moi de la froideur qui durcit le cœur. Délivre-moi de l'indifférence qui m'éloigne de ton amour. Et enseigne-moi à commencer chaque jour ainsi, dans l'adoration. Non avec des projets et des objectifs avant de t'écouter. Non avec agitation avant de m'être arrêté dans ta présence. Non avec peur de ce qui peut arriver, mais avec confiance en ton soin.
Ouvre mes oreilles à ta voix, même chuchotée. Ouvre mes yeux à ta présence, même silencieuse. Ouvre mon cœur à ta direction, même inattendue. Seigneur, je te remercie même pour ce que je n'ai pas encore vu. Je te remercie pour les opportunités à venir, même si elles se présentent sous forme de défis. Je te remercie pour les rencontres que je ferai, même si certaines viendront me façonner plus que me réjouir. Je te remercie pour la chance d'être lumière là où il y a ténèbres, consolation là où il y a douleur, réponse là où il y a doute. Je ne veux pas simplement traverser cette journée, je veux la vivre en toi. Je veux lever les yeux vers le ciel et me souvenir de qui tu es. Je veux respirer profondément et ressentir que je suis encore là, parce que ta grâce me soutient. Je veux avancer avec un but, parler avec sagesse, réagir avec bonté, penser avec pureté. Et si je trébuche, si je me laisse distraire, si j'oublie un instant d'où je viens et vers où je vais, que ton Saint-Esprit me ramène. Ramène-moi au centre. Ramène-moi à l'amour. Ramène-moi à ton cœur. En ce début de jour, je me dépouille des urgences que le monde veut m'imposer. Et je me revêts de ta présence. Je me revêts de paix, d'espérance, de foi, de douceur. Je me revêts de la certitude que je ne marche pas seul. Seigneur, je te rends grâce pour ce corps qui vit encore, pour cet esprit qui pense encore, pour ce cœur qui ressent encore, pour cette foi qui tient encore, pour ce nom, ton nom, qui reste l'encre de mon âme. Merci, Père, car ton amour n'a pas de fin. Merci, car ton soin ne s'épuise pas. Merci, car ta fidélité me suit comme une ombre, même quand je ne l'aperçois pas. Merci, car ta main me soutient, même quand mes pas chancellent. Et enfin, Seigneur, reçois ce matin comme mon offrande. Reçois ce jour comme mon acte de consécration. Reçois ma vie comme mon culte. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Psaume 118, verset 24. Et c'est ainsi que je commence, non seul, non perdu, non anxieux, mais en toi, et cela me suffit. Amen. Seigneur mon Dieu, après t'avoir remercié pour le don d'un jour de plus, après avoir reconnu ta grâce qui m'a réveillé et ton amour qui m'a soutenu pendant mon sommeil, je viens maintenant à toi avec un autre sentiment, non moins sacré, non moins nécessaire, mais peut-être plus difficile. Je viens avec le cœur à nu, les yeux tournés vers l'intérieur, l'âme silencieuse, non par manque de mots, mais à cause du poids de la vérité. Père, je viens avec repentance. Avant même de poser les pieds sur le chemin de ce nouveau jour, je dois m'arrêter ici. Je ne peux pas avancer avec légèreté si je porte la culpabilité sur mes épaules. Je ne peux pas sourire à la lumière du matin si l'intérieur de moi contient encore des ombres non traitées. C'est pourquoi je ne fuis plus, ni moi-même, ni toi, ni ce qui doit être confessé. Tu connais tout de moi, Seigneur. Avant même qu'un mot ne vienne sur ma langue, tu le sais déjà. Avant même qu'une pensée ne surgisse, tu la discernes. Rien n'échappe à ton regard. Même ce que j'ai tenté de cacher à moi-même, tu vois tout. Et pourtant, tu ne me rejettes pas. Tu sais tout. Et pourtant, tu m'aimes. Et c'est cet amour qui bouleverse, qui accueille, qui transforme, qui me conduit à la reddition. Je ne veux pas commencer ce jour en cachant ce qui doit être révélé. Je ne veux pas t'offrir un cœur partiellement nettoyé, ni une vie partagée entre lumière et ténèbres. Je veux tout te donner, même ce qui me fait honte. C'est pourquoi je confesse. Je confesse les paroles irréfléchies qui ont blessé. Je confesse les gestes égoïstes qui ont refusé l'amour. Je confesse les silences complices de l'injustice. Je confesse les regards indifférents envers ceux qui avaient un besoin de moi. Je confesse les moments où je n'ai pas prié, même en sentant ton appel. Je confesse les décisions prises sans te consulter. Je confesse les pensées nourries de fierté, de vanité, d'envie ou de colère. Je confesse, Seigneur, que j'ai péché. Pas seulement par des gestes visibles, mais par des intentions cachées. Pas seulement contre les autres,
mais contre moi-même. Et surtout contre toi. Comme l'a dit le psalmiste, c'est contre toi seul que j'ai péché, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Psaume 51, 4. C'est la vérité, même si le monde ne l'a pas vu, même si personne ne l'a remarqué, même si mon apparence est restée intacte. Toi, tu as vu. Et moi aussi, je sais. Mais je ne viens pas à toi comme un accusé qui cherche à se défendre. Je viens comme un fils qui s'est trompé, qui est tombé, qui a échoué. Mais qui connaît le chemin du retour? Je ne fuis pas loin de toi, je cours vers toi. Car où d'autre pourrais-je trouver le pardon? Où d'autre pourrais-je être restauré? Où d'autre puis-je laver mon âme, sinon à la source de ta miséricorde? Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Première épître de Jean 1, 9. Voilà la promesse. Voilà l'espérance qui me soutient à cet instant. C'est pourquoi je confesse, Seigneur, sans masque, sans détour, sans peur. Purifie-moi, lave-moi par le sang de l'agneau. Crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit droit. Je ne veux pas seulement le soulagement de la culpabilité. Je veux une transformation profonde. Je ne veux pas simplement cesser de faire le mal. Je veux aimer le bien. Je veux haïr le péché, non pas à cause de ses conséquences, mais parce qu'il me sépare de toi. Donne-moi un repentir véritable. Non de ceux qui pleurent par honte, mais de ceux qui pleurent par nostalgie de ta présence. Brise-moi, Seigneur, jusqu'à ce que toute résistance tombe, jusqu'à ce que toute fierté plie le genou, jusqu'à ce que toute obstination se rende, jusqu'à ce qu'il ne reste que ton esprit régnant en moi. Seigneur, je reconnais, rien en moi ne peut te plaire sans ta grâce. Ce n'est pas par la force de mon caractère, ni par la discipline de mes habitudes, ni par la cohérence de mes paroles, c'est seulement par ta miséricorde. Si aujourd'hui je peux prier, c'est parce que ton Fils a ouvert le chemin. Si aujourd'hui je peux confesser, c'est parce que le voile a été déchiré. Si aujourd'hui je peux espérer la restauration, c'est parce que la croix est toujours efficace. Merci, Jésus, d'avoir porté sur toi la punition qui m'était destinée, d'être devenu péché pour moi, d'être mort pour que je vive, d'être resté silencieux devant les accusateurs pour que je puisse parler devant le Père, d'avoir été blessé pour que je sois guéri. Et maintenant, devant cette croix, je m'incline. Il n'y a pas de justice en moi, mais il y en a en toi. Il n'y a pas de force en moi, mais il y en a dans ton sang. Il n'y a pas de mérite en moi, mais ton nom déborde de grâce. Je dépends totalement de toi. Si aujourd'hui je ne te cherche pas, je me perds. Si je ne t'écoute pas, je me trouble. Si je ne me soumets pas, je serai conduit par moi-même, et je sais déjà où cela mène. C'est pourquoi je me rends, Père. Je me rends vraiment. Pas avec des mots appris par cœur, pas avec des gestes superficiels, mais avec un cœur brisé, une âme en feu, une volonté livrée. Seigneur, renverse en moi tout ce qui est orgueilleux. Détruis en moi tout argument qui s'élève contre ta volonté et bâtis en moi un caractère semblable à celui du Christ. Je veux lui ressembler, même si cela me coûte, même si cela fait mal, même si je dois mourir à moi-même chaque jour. La croix n'est pas confortable, mais c'est le seul chemin vers la vraie vie. Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. Matthieu 5,4. Aujourd'hui, Seigneur, je pleure. Mais ce n'est pas du désespoir, c'est du repentir. Ce n'est pas de la culpabilité, c'est une fin de justice. Ce n'est pas de la faiblesse, c'est un abandon. Et je sais que tu ne méprises pas un cœur brisé. Tu ne rejettes pas celui qui vient en vérité devant toi. Tu n'ignores pas la prière sincère de celui qui reconnaît qu'il ne peut rien sans toi. Alors je te supplie, Père, refais-moi, reconstruis ce qui a été corrompu, redéfinis mon regard, restaure mes pensées, réordonne mes affections, ressuscite ce qui mourait en moi, restaure la joie du salut,
Renouvelle la paix que le péché essayait de voler. Rallume la flamme du premier amour. Ne me laisse pas vivre engourdi par la routine religieuse. Ne me laisse pas m'habituer aux petits péchés. Ne me laisse pas m'accommoder de la froideur spirituelle. Ne me laisse pas rationaliser ce qui doit être confessé. Ne me laisse pas m'endurcir par orgueil ou suffisance. Ramène-moi au centre, à l'autel, à la chambre secrète, à l'intimité, à l'essentiel. Et que, en ce nouveau jour, désormais marqué par le repentir, ta grâce m'enveloppe au point même de purifier mes pensées. Que ton esprit me reprenne lorsque je m'écarte. Que ta parole soit le miroir dans lequel je me vois et celui par lequel je suis formé. Que ta voix soit plus forte que ma volonté. Père, ce jour ne portera pas de fruits si je traîne la culpabilité. Mais il ne sera pas non plus vrai si je fais semblant que rien ne doit changer. C'est pourquoi je te donne la permission. Fais l'opération qui doit être faite. Ouvre les fenêtres qui étaient fermées. Purifie les recoins de mon âme. Et ensuite, quand tout sera nettoyé, remplis-moi de toi. Je ne veux pas seulement le pardon, je veux la transformation. Je ne veux pas simplement te demander pardon, je veux marcher dans une vie nouvelle. Merci, Seigneur, de ne pas abandonner, de m'aimer dans mes bons jours comme dans les pires, de me donner la chance de recommencer, même après tant de chutes. Aujourd'hui, je recommence, non par mes propres forces, mais avec ton esprit en moi. Et cela me donne la paix. Amen. Seigneur, mon Dieu, maintenant que je me suis courbé devant toi dans un repentir sincère, que j'ai confessé ma faiblesse et reconnu ma totale dépendance de ta grâce, je reviens à toi. Mais cette fois, avec une demande urgente et délicate, guide-moi, protège-moi, conduis-moi. Je ne veux pas me relever de cette prière pour affronter ce nouveau jour sans ta présence devant moi. Je ne veux pas prendre de décisions basées uniquement sur ce que je vois ou ressens. Je ne veux pas marcher selon mes envies ou mes désirs passagers. Je ne veux pas réagir comme quelqu'un qui erre sans direction, ni vivre comme si je n'avais aucun but. C'est pourquoi je te supplie, couvre-moi de ta protection. Revêt-moi de ta sagesse. Conduis-moi par ta main puissante. Tu connais, Seigneur, les chemins qui s'ouvriront devant moi aujourd'hui, les conversations que j'aurai, les visages que je rencontrerai, les choix que je devrais faire. Tu connais les dangers cachés que je ne vois pas, les paroles que je devrais retenir, les attitudes qui exigeront du discernement, les tentations qui se déguiseront en opportunités. Et je te dis avec toute humilité, sans toi, je ne sais pas comment gérer tout cela. Sans ton aide, je peux m'égarer. Sans ta voix, je peux me précipiter. Sans ta lumière, je peux emprunter des chemins qui m'éloignent de ton plan. C'est pourquoi, Saint-Esprit, marche avec moi dès à présent. Si, à un moment, je suis sur le point de me précipiter, arrête-moi par ta main pleine de grâce. Si ma bouche est prête à blesser, place le frein de ta sagesse sur ma langue. Si mon cœur commence à s'endurcir par orgueil, fais-le fondre par ton amour avant qu'il ne soit trop tard. Aide-moi à vivre cette journée comme quelqu'un que Dieu a touché dès le matin. Aide-moi à ne pas oublier, au fil des heures, tout ce que je t'ai remis dans le silence de cette prière. Aide-moi à être cohérent avec la présence que j'ai invoquée dès mon réveil. Seigneur, garde mon esprit, qu'aucune pensée désordonnée ne domine ma raison. Garde mes yeux, qu'ils ne se perdent pas dans la vanité. Garde mes oreilles, qu'elles ne se remplissent pas de vide. Garde mon cœur, qu'il ne se laisse pas distraire par les illusions ou les mensonges. Garde mon corps, que chaque geste, chaque mouvement te glorifie. Protège-moi de moi-même, Père. De mes impulsions, de ma précipitation, de ma superficialité, des jugements hâtifs, de la dureté de l'âme, de la froideur des sentiments, des comparaisons qui volent la joie, des émotions qui m'enferment dans l'obscurité. Et protège aussi ceux qui me sont chers, ma maison, ma famille, ceux que j'aime et que je te confie chaque jour. Va devant chacun d'eux aujourd'hui. Où qu'ils soient, que ta main les entoure. Garde ceux qui seront dans les rues, dans les bureaux, les écoles, les hôpitaux, sur les routes. Garde ceux qui resteront à la maison, dans les coulisses, accomplissant ces tâches invisibles mais sacrées. Seigneur,
entre dans les lieux qu'ils visiteront, franchis les portes avant eux, réduis au silence toute parole de malédiction prononcée contre eux, dissipe toute envie, toute flèche, tout piège de l'ennemi. Place tes anges autour d'eux, garde leurs allées et venues. Préserve-les des accidents, des diagnostics inquiétants, des nouvelles qui suscitent la peur. Préserve-les des disputes inutiles, des décisions impulsives, des alliances trompeuses. Et ne te contente pas de nous délivrer. Enseigne-nous. Enseigne-nous à vivre avec sagesse. Car il ne suffit pas d'être protégé si nous n'écoutons pas tes instructions. Si l'un de vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Jacques 5,5. Père, je m'inclus dans cette prière. Je te demande la sagesse pour discerner ce qui vient de toi et ce qui n'est que distraction. La sagesse pour savoir quand parler et quand me taire. La sagesse pour bien faire mon travail. La sagesse pour agir avec justice, même dans les petits gestes. La sagesse pour écouter plus que répondre. La sagesse pour dire non quand un oui m'éloignerait de ta volonté. La sagesse pour reconnaître que toute porte ouverte ne vient pas forcément de toi. Donne-moi la sagesse pour travailler avec excellence. Que je ne sois pas dominé par la paresse, ni par l'activisme. Que je ne travaille pas pour les regards humains, mais comme pour toi, Seigneur. Que je sache comment me comporter avec mes collègues, mes supérieurs, mes clients, mes responsabilités. Que je représente dignement ton nom là où je suis. Aide-moi aussi dans les décisions à prendre. Peut-être que certaines sembleront petites aux yeux des hommes, mais grandes devant toi. Car je sais qu'un oui ou un non peut parfois changer le cours de toute chose. Alors, Seigneur, garde mon discernement. Ne me laisse pas être gouverné par les émotions. Ne me laisse pas aveugler par l'urgence. Ne me laisse pas confus devant les options. Souffle ta direction sur mes pensées. Confirme dans mon cœur ce qui vient de toi. Et trouble-moi si ce n'est pas ton plan. Montre-moi, Père, ton chemin. Fais-moi connaître ta voie, afin que je te connaisse et que je trouve grâce à tes yeux. Exode 33:13. Je veux marcher sur cette voie avec confiance, même sans en comprendre tous les contours. Car je n'ai pas besoin de connaître la route quand je fais confiance au guide. Et ton esprit est le meilleur des guides. Seigneur, je te prie aussi, donne-moi la sagesse pour interagir avec les autres. Toutes ne seront pas faciles. Toutes ne comprendront pas mon langage. Certaines me provoqueront peut-être. D'autres me décevront. Mais que je ne réponde pas avec dureté, orgueil ou indifférence. Que je sois un pont et non un mur. Un baume et non un poison. Une présence de paix et non un déclencheur de conflit. Que mes gestes portent ton empreinte, même dans les choses les plus simples. Et lorsque je serai fatigué, lorsque le chemin deviendra lourd, lorsque les luttes de la journée sembleront trop fortes, rappelle-moi d'où vient mon secours. Rappelle-moi que ta grâce me suffit. Rappelle-moi que je ne dois pas tout porter seul. Rappelle-moi que ta main me soutient. Aide-moi aussi dans mon comportement, que je ne réagisse pas par impulsion, que je ne murmure pas, que je ne choisisse pas la critique au lieu de la compassion, que je ne ferme pas mon cœur à ton enseignement, que mon attitude, mes paroles, même mes silences te glorifient. Seigneur, je pars vivre cette journée, mais pas sans toi. Prends-moi par la main. Conduis-moi par ton regard. Parle-moi tout au long de cette journée. Corrige-moi si nécessaire. Relève-moi si je tombe. Enlace-moi si je faiblis. Rends-moi joyeux, même dans les petits détails. Protège-moi, même de ce que je ne perçois pas. Et par-dessus tout, demeure avec moi. Car si tu es avec moi, je peux tout affronter. Si tu es avec moi, même le chaos devient enseignement. Si tu es avec moi, tout a un sens, même dans le désordre. Que cette journée soit pleine de ta présence. Que ton Saint-Esprit soit mon conseiller, que mes paroles reflètent ta sagesse, que mes pas soient de ferme dans ta volonté, et qu'au soir venu, je puisse te dire, Seigneur, je t'ai vu dans chaque détail, tu étais avec moi, et pour cela,
tout en valait la peine. Au nom de Jésus, mon bon berger, qui me conduit dans les sentiers de justice à cause de son nom. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce nouveau matin, après t'avoir remis ma gratitude, mon repentir et mes supplications pour ta protection et ta direction, je viens maintenant avec une autre prière, profonde, sincère, parfois silencieuse même pour moi-même. Soutiens ma foi, car Père, la réalité n'est pas toujours douce. Les jours sont beaux, mais aussi lourds. La lumière qui brille dehors n'éclaire pas toujours ce qui se passe à l'intérieur. Et même avec un cœur tourné vers toi, je suis entouré de luttes. Tu le sais, Seigneur. Tu vois les combats que personne d'autre ne perçoit. Tu connais les fardeaux que je porte et que je cache derrière un sourire. Tu connais les pensées qui m'envahissent quand je suis seul. Tu vois les larmes qui se répandent sur mon oreiller. Tu entends les questions qui restent sans réponse. Tu ressens la douleur qui demeure, même après des prières faites avec foi. Mais malgré tout cela, malgré les afflictions, je choisis de croire. Non pas parce que c'est facile, non pas parce que tout va bien, mais parce que ta parole affirme que la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux chapitre 11, verset 1. Et c'est pour cela que je viens à toi avec ce cœur brisé, mais encore croyant, avec cette âme fatiguée, mais encore confiante, avec cet esprit abattu, mais encore plein d'espérance. Car l'espérance qui vient de toi ne déçoit pas, ne confond pas, ne se brise pas avec le temps. Seigneur, au milieu des combats que la vie m'impose, apprends-moi à regarder au-delà des circonstances. Apprends-moi à voir avec les yeux de l'esprit, à discerner plus que ce qui est visible, à reconnaître ta main, même dans la nuit noire. Tu m'as promis, Seigneur, que dans ce monde j'aurai des tribulations. Et c'est vrai. Mais tu as aussi dit, prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean chapitre 16, verset 33. Alors, Père, je te demande, aide-moi à vivre cette parole. Aide-moi à trouver du courage, même lorsque les vents sont contraires. Aide-moi à me souvenir que ma foi ne dépend pas des circonstances, mais de ta vérité, éternelle, immuable, indestructible. Tu as dit que ta grâce me suffisait et que ta puissance s'accomplit dans la faiblesse. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Voici donc ma faiblesse, Seigneur, entière, visible, offerte. Et c'est dans ce lieu de vulnérabilité que je t'invite à demeurer avec ta puissance. Fais de ma faiblesse un autel. Fais de ma douleur une semence. Fais de mes pleurs une louange qui monte jusqu'au ciel. Tu connais les afflictions qui m'entourent. Certaines sont extérieures, des pertes, des maladies, des ruptures, des dettes, des silences. D'autres sont intérieures, de l'insécurité, de la peur, de la solitude, de la culpabilité, de l'épuisement. Mais dans chacune d'elles, il y a un fil qui me relie à ton trône, la certitude que ton amour ne faillit jamais. Car il est écrit, qui nous séparera de l'amour du Christ? La tribulation, l'angoisse, la persécution, la faim, la nudité, le péril, l'épée. Non, Seigneur, rien de cela. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains chapitre 8, versets 35 et 37. Tu m'as aimé le premier. Tu m'as vu quand personne ne me voyait. Tu m'as choisi avant même que j'existe. Et si c'est par amour que tu m'as appelé, c'est dans ce même amour que je trouve refuge. Même lorsque la terre tremble sous mes pieds, tu es le rocher. Même lorsque les eaux s'agitent, tu es le refuge sûr. Même lorsque la vallée est sombre, tu es le Dieu qui marche avec moi. Ne me laisse pas oublier, Père, que la victoire n'est pas l'absence de combat, mais la présence constante de l'espérance. Ce n'est pas échapper à la douleur, mais savoir qu'elle ne me détruira pas. Ce n'est pas vivre sans larmes, mais avoir ta main pour les essuyer toutes. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec des chants d'allégresse. Psaume 126, verset 5. Alors, Seigneur, s'il faut semer en pleurant, qu'il en soit ainsi.
mais que jamais je ne perde la certitude que la récolte viendra, et qu'elle sera accompagnée de chants, pas n'importe lesquels, mais des chants de joie, de victoire, de résilience. Seigneur, je ne veux pas une foi conditionnelle, une foi qui t'adore seulement quand tout va bien. Je veux la foi de Job, qui déclara au cœur du chaos, « Quand bien même il me tuerait, j'espérerai en lui. » Job, chapitre 13, verset 15. Je veux la foi d'Abraham, qui crut contre toute espérance. La foi de Paul, qui chantait en prison. La foi d'Anne, qui priait en larmes, même mal comprise. La foi de Noé, qui construisit sans avoir vu la pluie. La foi de Marie, qui accueillit l'inattendu avec soumission. Donne-moi cette foi, Seigneur. Une foi qui tient même quand la réponse tarde. Une foi qui fait confiance même lorsque ton silence dure. Une foi qui obéit même sans comprendre. Une foi qui ne recule pas, qui ne négocie pas, qui ne meurt pas. Et si un jour ma foi semble trop petite, rappelle-moi que même la plus petite des semences peut déplacer des montagnes, si elle est entre tes mains. Matthieu chapitre 17, verset 20. Je me tiens donc devant toi, tel que je suis. Pas toujours fort, pas toujours prêt, pas toujours courageux, mais toujours à toi. Et c'est dans ton amour que je m'ancre, un amour qui ne change pas avec les saisons, qui ne dépend pas de ma performance, qui ne diminue pas quand je tombe, qui ne s'éloigne pas quand je trébuche, comme il est écrit, car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains chapitre 8, versets 38 et 39. C'est là ma sécurité, c'est là mon ancre, c'est là mon espérance. Alors aujourd'hui, Seigneur, même si je reçois de mauvaises nouvelles, même si viennent la fatigue, le doute, l'opposition, je choisis de me souvenir. Tu es avec moi. Ta présence me suffit, ta promesse me soutient, ta victoire a déjà été scellée sur la croix. Et comme dit le psalmiste, j'ai patienté avec confiance en l'Éternel, il s'est penché vers moi, il a entendu mon cri. Psaume 40, verset 1. C'est pourquoi j'attends, je crois, je me confie, non pas parce que je suis fort, mais parce que je sais qui tu es. Tu es le Dieu qui ouvre un chemin dans la mer, qui ferme la gueule des lions, qui marche sur les eaux, qui ressuscite les morts, qui guérit par un simple toucher, qui transforme par une seule parole, qui aime avec éternité. Et c'est à toi, Seigneur, que je remets ma foi et mon espérance en ce jour. Reçois mon cœur, apaise mes craintes, renforce ma confiance, rafraîchis mon âme, aiguise mon oreille pour t'entendre même dans le tumulte. Aiguise mes yeux pour te voir même dans les interstices de la douleur. Je marche, Seigneur, avec une foi au milieu du combat, avec une espérance plus forte que les vents, avec une confiance plus ferme que le sol, car tu es avec moi. Au nom de Jésus, le Christ qui a vaincu la mort, qui a promis d'être avec nous chaque jour et qui reviendra pour nous chercher. Amen. Seigneur, mon Dieu, je termine maintenant cette prière du matin avec le cœur rempli. Rempli non de mots, mais de sens. Rempli non de hâte, mais de présence. Rempli de toi. Après t'avoir remercié pour le don de la vie, après m'être courbé dans le repentir, après avoir imploré ta protection, supplié pour la sagesse, et t'avoir cherché au milieu des afflictions avec foi et espérance. Me voici, les yeux tournés vers le ciel et les pieds encore ancrés sur la terre, entièrement devant toi pour réaffirmer mon but, vivre pour ta gloire. C'est la raison pour laquelle je respire. C'est la mission qui donne un sens à chaque matin qui se lève. Je ne suis pas ici simplement pour survivre. Je n'ai pas été sauvé juste pour être épargné. J'ai été sauvé pour refléter ton nom, pour manifester ta lumière, pour être l'extension de ton amour. Seigneur, je ne veux pas traverser ce monde avec indifférence. Je ne veux pas être juste un nom de plus dans la foule. Je ne veux pas porter un titre religieux tout en ayant une âme vide. Je veux être à toi, pas seulement de nom, mais par ma manière de vivre.
Je veux que chacun de mes gestes soit une déclaration silencieuse de ta grâce. Je veux que chacune de mes paroles porte le parfum du ciel. Je veux que chacun de mes choix témoigne que j'ai été transformé par toi. C'est pourquoi, en ce matin, je te consacre tout. Je te consacre ma journée. Toutes les heures à venir, tous les rendez-vous, toutes les rencontres, toutes les tâches. Tout est à toi. Si cela doit t'honorer, qu'il fleurisse, sinon qu'il s'efface. Je te consacre mes pensées, qu'aucune d'elles ne m'éloigne de ta vérité. Que mon esprit soit un champ fertile pour ta parole, et non un terrain envahi de doutes, de peur ou de vanité. Je te consacre mes sentiments. Que mon cœur aime ce que tu aimes et rejette ce qui t'attriste. Que je ne sois pas guidé par mes émotions, mais par ton esprit. Je te consacre mes relations. Que je sois paix là où il y a guerre. Que je sois pont là où il y a distance. Que je sois grâce là où il y a dureté. Et s'il faut me taire pour ne pas blesser, accorde-moi le silence. Et s'il faut parler pour guérir, accorde-moi des paroles pleines de sagesse. Je te consacre mon corps. Que mes yeux ne se détournent pas. Que mes oreilles ne soient pas corrompues. Que mes mains ne s'empressent pas de faire le mal. Que mes pieds suivent le chemin étroit, même s'il est solitaire. Et que chaque action, même la plus simple, soit un acte d'adoration. Seigneur, je te consacre mon histoire, ce que j'ai vécu, ce que je n'ai pas vécu, ce que j'ai perdu, ce que je rêve encore. Prends tout, même mes erreurs. Transforme mes blessures en fenêtres ouvertes. Fais de ma douleur un instrument. Je ne veux plus porter de culpabilité déjà effacée. Je ne veux plus vivre pour prouver ma valeur. Je veux vivre dans la liberté de celui qui a été racheté par le sang de l'agneau. Et pour cela, je te supplie avec humilité et soif, continue de me transformer. Pas seulement aujourd'hui, pas seulement quand je prie, mais à tout moment. Transforme-moi quand je suis silencieux, quand je suis frustré, quand je suis fatigué, quand je suis distrait. Habite-moi si profondément que même mes instincts soient soumis à ta volonté. Ne permets pas que je recule, ne me laisse pas me résigner, ne permets pas que je pense être déjà allé assez loin. Conduis-moi plus profond, encore plus profond, plus proche, plus à toi. Comme le dit ta parole. Le sentier des justes est comme la lumière de l'aurore, dont l'éclat va croissant jusqu'au plein jour. Proverbe chapitre 4, verset 18. Alors Seigneur, fais de moi ce chemin de lumière, que je sois aujourd'hui plus semblable au Christ qu'hier, et que demain je le reflète plus encore qu'aujourd'hui, que je ne stagne pas, que je ne me contente pas de miettes quand je peux me nourrir du pain de vie, que je ne me satisfasse pas de prières tièdes quand je peux être embrasé par ta gloire. Change mes intentions, corrige mes motivations, affûte mon caractère, façonne ma sensibilité, perfectionne ma foi, aligne mes désirs aux tiens. Seigneur, je me livre à toi, totalement, entièrement, sans réserve, sans clause cachée, sans zones intouchables. Prends ma vie comme un autel, prends mon âme comme un temple, prends mon chemin comme une louange continue. Je ne veux plus être le centre de ma propre histoire. Je veux que tu sois l'auteur, le scénariste, le protagoniste, la cause, la destination, le chemin. Et même lorsque j'oublierai cela, car il m'arrivera d'oublier, rappelle-le-moi avec grâce, corrige-moi avec amour, rappelle-moi avec tendresse, que jamais je ne m'habitue à vivre loin de ton feu, que jamais je ne me satisfasse d'un évangile sans croix, que jamais je ne me contente d'une spiritualité sans fruit, que jamais je ne remplace la communion par la performance, que jamais je n'échange l'intimité contre la visibilité, que jamais je ne perde le cœur en servant avec mes mains. Père, je te remercie pour ce temps de prière, pour cette rencontre sacrée, pour chaque mot que tu m'as permis de prononcer, pour chaque larme que tu m'as permis de ressentir, pour chaque vérité que tu m'as rappelée, pour chaque partie de moi que tu as touchée, guérie, façonnée.
Je te remercie parce que tu m'écoutes. Même quand ma voix est faible, même quand mes mots se bousculent, même quand je ne sais pas quoi dire, tu m'écoutes avec patience, tendresse, compassion. Et c'est pour cela que je t'aime. Pas seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es le Dieu qui m'écoute, qui me voit, qui me touche, qui m'appelle par mon nom. Le Dieu qui me pardonne, qui m'attend, qui me transforme. Le Dieu qui ne m'abandonne pas, même lorsque moi-même je baisse les bras. Alors, de tout mon être, de tout mon souffle, je déclare, tu es digne. Digne d'être servi, adoré, obéi. Digne d'être suivi, invoqué, honoré. Digne d'être aimé de tout ce que je suis. Seigneur, que cette journée soit le reflet de cette prière. Que je vive ce que j'ai prié, que je médite ce que j'ai confessé, que je persévère dans ce que je t'ai offert, que je te ressente au fil des heures, non comme un souvenir, mais comme une présence vivante. Et qu'à la fin du jour, au moment de me coucher, je puisse dire avec vérité, cette journée t'appartenait, Seigneur, et elle en valait la peine. Seigneur, mon Dieu, maintenant que je t'ai cherché pour moi-même, maintenant que je t'ai offert mon âme avec gratitude, repentance, consécration et foi, je reviens à toi, non pas avec des supplications pour moi, mais pour ceux qui sont encore à genoux, sans force, pour ceux qui pleurent encore en silence, pour ceux qui n'ont même plus de mots pour crier. Je me prosterne, Père, en tant qu'intercesseur. Comme quelqu'un qui, malgré sa propre fragilité, désire porter dans les bras de la prière ceux qui sont trop fatigués pour marcher. Comme quelqu'un qui a compris que la douleur de l'autre compte aussi. Comme quelqu'un qui sait que la foi mûre n'est pas seulement verticale, mais aussi horizontale, qui adore Dieu dans les cieux, mais se penche aussi vers la terre. Seigneur, entends mon cri ce matin, non seulement pour moi, mais pour tes fils et tes filles, aux quatre coins de ce monde, ceux dont je ne connaîtrai peut-être jamais les noms, mais dont tu recueilles chaque larme, une à une. Psaume 56, verset 8. Ceux qui, en ce moment même, sont dans des lits d'hôpital, branchés à des tubes, des aiguilles, des machines, sentant le poids du corps et de l'âme et qui ont besoin de quelque chose que la médecine ne peut donner, l'espérance. Père, étends ta main de guérison. Tu es Jéhovah Rapha, le Seigneur qui guérit. Il n'y a aucune maladie au-dessus de ton pouvoir, aucun diagnostic plus fort que ta parole, aucune douleur chronique qui résiste à ton toucher. Pour ceux qui se sont réveillés ce matin entre des murs blancs, entourés d'odeurs d'alcool, de blouses froides et de rapports médicaux, je prie. Pour ceux qui ne savent pas s'ils verront un autre lever du soleil. Pour ceux qui ont perdu l'appétit, les cheveux, les forces, mais pas la foi. Fortifie-les, Seigneur. Renouvelle-les de l'intérieur. Fais germer l'espérance même dans les vallées desséchées de la maladie. Et si le miracle physique ne vient pas comme nous l'espérons, alors que vienne le miracle de la paix, la certitude que, même dans la douleur, tu ne les abandonnes pas. Rappelle-leur, Seigneur, que tu es le Dieu qui s'assoit près du lit, le Dieu qui essuie la sueur et les larmes, le Dieu qui ne fuit pas la maladie, mais entre dans les chambres les plus silencieuses et y dépose sa consolation. Seigneur, j'intercède aussi pour ceux qui pleurent leur deuil, pour ceux qui se sont réveillés aujourd'hui en ressentant l'absence de quelqu'un, pour ceux qui ont pris leur petit déjeuner face à une chaise vide, pour ceux qui se sont endormis en étreignant la nostalgie, pour ceux qui ont perdu une mère, un père, un enfant, un ami, un frère. Tu sais ce que c'est que de perdre, Père. Tu as vu ton fils bien-aimé livrer sa vie. Tu connais le langage du chagrin. Alors console les cœurs brisés. Entoure d'un câlin l'âme qui gémit. Verse un baume sur la poitrine qui se serre. Même si aucune explication ne peut effacer la douleur, que ta présence soit plus grande que toutes les questions. Ceux qui sont en deuil aujourd'hui, Seigneur, visite-les avec ta consolation. Souffle sur eux la promesse qu'il y a une vie après la mort, que l'éternité nous attend, et que la séparation n'est pas la fin pour ceux qui t'appartiennent. Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. Matthieu chapitre 5, verset 4. Accomplis cette bénédiction ce matin. Seigneur, je tourne aussi mes yeux vers les humiliés et les oubliés, vers les orphelins émotionnels, les solitaires,
ceux qui sont parmi la foule, mais se sentent invisibles. Ceux qui ne trouvent plus la force de continuer. Ceux qui ont ouvert la fenêtre du jour sans y voir de raison de vivre. Murmure-leur, Père, dis-leur qu'il y a encore de l'espérance, que le jour a pu commencer sombre, mais que tu es le soleil de justice, que la nuit a été longue, mais que le matin est déjà là. Pour les déprimés, Seigneur, pour ceux qui pensent à tout abandonner, pour ceux qui se culpabilisent de ne pas pouvoir se relever, pour ceux qui entendent le mensonge selon lequel leur vie ne vaut rien, je prie qu'ils sachent, tu continues d'écrire leur histoire. Et tant qu'il y a vie, il y a rédemption, renouveau, miracle. Relève les fatigués. Prends dans tes bras ceux qui ne peuvent que pleurer. Renouvelle les cœurs découragés. Révèle ta bonté de façon inattendue aujourd'hui. Seigneur, j'intercède aussi pour les perdus, ceux qui ne te connaissent pas encore, ceux qui marchent dans les ténèbres en croyant être dans la lumière, ceux qui ont tout aux yeux du monde, mais ressentent un vide inexpliqué au fond du cœur, ceux qui vivent dans l'illusion, ceux qui se moquent de la foi, ceux qui nient ton existence, mais qui ressentent le manque d'un amour qu'ils ne savent pas nommer. Atteins-les, Seigneur, par l'amour, non par la force, par la vérité, non par l'oppression, par la grâce, non par la condamnation. Ta parole dit que le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc chapitre 19, verset 10. Alors je te le demande, cherche-les, trouve-les, appelle-les par leur nom, attire-les avec des cordes d'amour, fais tomber les écailles de leurs yeux, dissipe le mensonge, transforme leur cœur de pierre en cœur de chair. Sauve, Seigneur, sauve ceux qui ne t'invoquent pas encore, sauve ceux qui n'ont jamais prié, mais qui en ont besoin. Sauve ceux qui sont loin, mais qui t'appartiennent encore. Sauve les enfants prodigues, sauve les maris endurcis, sauve les épouses désabusées, sauve les jeunes confus, sauve les anciens solitaires, sauve les rebelles, sauve les religieux froids, sauve les indifférents. Fais briller ta lumière dans les rues sombres, dans les maisons brisées, dans les prisons oubliées. Entre dans les hôpitaux, les ruelles, les bars, les bureaux, les manoirs, les quartiers pauvres. Il n'y a aucune porte qui puisse empêcher ta visitation. Et utilise-nous, Père. Fais de moi aussi une réponse aux prières que d'autres t'adressent en ce moment. Fais de moi un canal. Si quelqu'un prie aujourd'hui pour de la consolation, que je sois une étreinte. Si quelqu'un attend un signe, que je sois une présence. Si quelqu'un attend une parole, qu'elle naisse de ma bouche avec grâce et vérité. Ne me laisse pas vivre pour moi-même. Apprends-moi à voir l'autre, à porter le fardeau de mon prochain, à compatir sans arrogance, à aimer sans rien attendre en retour, à servir sans chercher les applaudissements. Que mon cœur soit sensible comme celui du Christ, que je pleure avec ceux qui pleurent, que je me réjouisse avec ceux qui se réjouissent, que je célèbre la victoire de l'autre comme si c'était la mienne, et que je prie pour ceux qui ne savent même pas qu'ils ont besoin de prière. Seigneur, en ce jour, relève les tombés, renforce les opprimés, réveille les endormis, sauve les perdus, entoure les solitaires, fortifie les faibles, guéris les malades, console ceux qui pleurent, et rappelle à chacun d'eux, tu es proche. Comme il est écrit, l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, verset 18. Je le crois, et c'est pourquoi je prie, avec foi, avec espérance, avec amour. Non à cause de ce que je peux faire, mais à cause de ce que toi tu peux accomplir, à travers une prière sincère. Utilise ce cri, Seigneur, comme une semence, et là où je ne peux aller, que ta main aille. Là où ma voix ne peut atteindre, que ton esprit parle. Et là où personne ne voit de valeur, toi, tu relèves une nouvelle histoire. Au nom de Jésus, le bon berger qui a laissé les 99 pour aller chercher celle qui était perdue, le médecin des médecins qui touche encore, qui guérit encore, qui ressuscite encore, le sauveur qui ne se lasse jamais d'aimer, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin qui s'élève doucement sur le monde, je me prosterne en révérence
l'âme éveillée et le cœur rempli d'admiration. Je ne viens pas aujourd'hui avec des paroles de supplication, ni avec des requêtes pressantes. Je viens simplement avec la louange. La louange pour ce que tu as fait, pour ce que tu fais et pour ce que tu es. Père, aujourd'hui je veux te louer pour la création, pour la beauté de ce qui est né de tes doigts, pour ce que les yeux peuvent voir et ce que le cœur peut ressentir, pour le ciel qui se peint de couleurs nouvelles à chaque aurore, pour la danse de la lumière sur les feuilles, pour le murmure des arbres, pour la symphonie des oiseaux, pour la précision avec laquelle tout a été placé à sa juste place, le soleil, la lune, les marées, les cycles, les vents, les saisons. Les cieux racontent la gloire de Dieu et le firmament proclame l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et je veux me joindre à ce cœur invisible. Je veux que ma vie soit un écho de cette louange. Tu es le Dieu qui a peint les fleurs avec des couleurs impossibles, qui a sculpté les montagnes avec majesté et fermeté, qui a façonné les vallées avec douceur, qui a caché des détails dans chaque recoin de la création, comme si tu savais qu'un jour je les verrais et que je sourirais. Tu as créé les cieux avec une immensité infinie, et pourtant, tu te soucies de chaque détail de ma vie. Tu as formé l'univers avec force et ordre, et pourtant tu murmures à mon cœur. Tu es présent aussi bien dans l'immensité de la mer que dans le silence d'une fleur qui s'ouvre. Tu es là autant dans la grandeur des cieux que dans l'éclat délicat de la rosée sur l'herbe. Seigneur, combien de fois je passe trop vite sans remarquer ta présence autour de moi. Mais aujourd'hui, avec les yeux de l'esprit plus attentifs, je veux contempler. Je veux apprendre à te voir en toutes choses. Je veux te louer non seulement dans le temple, mais aussi dans le paysage, dans l'instant, dans les détails. Sois loué, Seigneur, pour le miracle de la vie, pour la respiration qui entre et sort sans que j'y pense, pour le cœur qui bat sans relâche, pour le corps qui bouge, qui ressent, qui vit, pour les sens qui me permettent de goûter à la beauté du monde, voir, entendre, toucher, sentir, goûter. Sois loué pour la nature qui témoigne de ta puissance, pour le soleil qui se lève sans faillir, pour la lune qui suit ses phases, pour les étoiles qui poursuivent silencieusement leur trajectoire, pour la pluie qui descend de ta main et arrose la terre, pour la brise légère qui caresse le visage et révèle ta tendresse, pour le tonnerre qui rappelle ta force, pour l'éclair qui traverse le ciel comme ton doigt en mouvement. Qui suis-je, Seigneur, face à ta grandeur? Je suis poussière, je suis souffle, et pourtant, tu tends l'oreille vers moi. Tu m'entoures de bénédictions, tu me revêts de sens et de mission. Seigneur, je te loue aussi pour tes œuvres invisibles, pour ce que tu fais dans le secret, pour ce dont tu me délivres sans que je le voie, pour ce que tu pourvois avant même que je ressente le manque, pour ce que tu répares sans que je sache que c'était brisé, pour ce que tu guéris sans que je me sois rendu compte de la blessure. Je te loue pour les portes qui se sont ouvertes et aussi pour celles qui se sont fermées. Je te loue pour les oui qui ont fait naître un sourire, mais aussi pour les non qui m'ont protégé. Je te loue pour les attentes qui m'ont appris la confiance, pour les silences qui m'ont appris à écouter, pour les pertes qui ont révélé mes attachements, pour les chutes qui m'ont montré qui me soutient. Tout ce qui vient de toi, Seigneur, est digne de louange. Même quand je ne comprends pas, même quand cela fait mal, car ton caractère est parfait, car ton amour est éternel, car ta fidélité ne change pas avec les saisons de ma vie. Sois loué pour ce que tu as fait hier, pour l'histoire que tu as écrite avec moi jusqu'à aujourd'hui. Sois loué pour ce que tu feras aujourd'hui, car même si je ne vois pas tout, je te fais confiance. Sois loué pour ce qui viendra demain, car tu es déjà là, en train de préparer le chemin. Seigneur, je te loue pour les bénédictions du quotidien, pour le pain sur la table, pour l'eau pure, pour le toit qui me protège, pour le lit qui m'accueille, pour le travail, même s'il était fatigant, pour les petites joies, ce qui me surprennent quand je m'y attends le moins, un sourire,
une parole amicale, une retrouvaille, un coucher de soleil, un geste de bonté. Je te loue pour tout ce qui passe inaperçu dans la course du quotidien, mais qui, lorsque je prends le temps de le voir, révèle ta générosité. Tu es le Dieu qui se cache dans les interlignes de la vie, le Dieu qui habille les détails, le Dieu qui organise le chaos avec délicatesse, le Dieu qui transforme la routine en autel. Sois loué, Seigneur, pour la beauté de ta justice et de ta miséricorde. Tu es juste et pourtant plein de compassion. Tu demandes la sainteté, mais tu offres la grâce. Tu es roi, mais aussi père. Tu es feu, mais aussi refuge. Tu es Seigneur de toutes choses, et pourtant, tu habites avec les humbles et les cœurs brisés. Seigneur, mon âme te glorifie. Même si la journée est difficile, même si les circonstances ne changent pas, même si les réponses tardent à venir, car ton amour est raison suffisante pour te louer. Comme il est écrit, louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 136, verset 1. Et je te loue, Seigneur, pas avec des chants parfaits, mais avec un cœur sincère, pas avec des mélodies harmonieuses, mais avec un esprit brisé, pas avec des promesses humaines, mais avec un abandon véritable. Que ma louange monte comme de l'encens, que ma vie entière soit adoration, que mon regard reflète la gratitude, que mes paroles portent la révérence, que mes gestes révèlent ton amour. Et si un jour j'oublie de te louer, que la création elle-même me le rappelle, que le vent parle de toi, que les nuages dessinent ta gloire, que les rivières chantent ton mouvement, que les arbres applaudissent ta présence, que la nuit me rappelle que tu es la lumière, et que l'aurore me rappelle que ta fidélité se renouvelle. Père, reçois cette louange, simple, humaine, limitée, mais vraie. Je te loue pour ce que tu es, non pour ce que tu peux faire, non pour ce que tu me donnes, mais pour ton essence, éternelle, glorieuse, immuable. Tu es digne, Seigneur, digne de toute louange sur la terre et dans le ciel, digne d'être exalté parmi les peuples, digne d'être glorifié par chaque respiration qu'il me reste, comme dit ta parole, que tout ce qui respire loue l'Éternel. Psaume 150, verset 6. Et tant que je respirerai, tant que mon cœur battra, tant que mes yeux s'ouvriront à un nouveau jour, je te louerai. Au nom de Jésus, le Christ qui a fait partie de la création et s'est fait chair, qui a vu les lys et a parlé des cieux, qui a multiplié les poissons et apaisé le vent, qui a marché sur les eaux et est mort sur le bois qu'il avait lui-même créé. Par lui, en lui et pour lui, je prie et je te loue. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin encore enveloppé du silence des premières heures, je viens devant toi avec une supplique qui jaillit des entrailles de mon âme. Fortifie-moi, non pas avec la force du monde, ni avec l'énergie passagère de mes sentiments, ni avec l'enthousiasme éphémère des émotions du matin, mais avec la force qui vient de ton esprit, cette force qui soutient, qui relève, qui façonne, qui préserve. Car Père, la route est longue. Et même si je commence cette journée le cœur touché, l'âme échauffée par la prière, les yeux embués par l'adoration, je sais qu'un bon commencement ne suffit pas, il faut persévérer. C'est pourquoi je me tiens devant toi, avec toute mon humilité. Soutiens-moi, soutiens ma foi quand elle sera éprouvée, soutiens mon intégrité lorsque la vérité coûtera cher, soutiens mon esprit quand des pensées impures viendront frapper, soutiens mon cœur quand mes émotions tenteront de me trahir. Soutiens mes pas pour que je ne m'écarte pas. Seigneur, ma prière ce matin est pour un renforcement spirituel. Non pas seulement pour endurer l'épreuve, mais pour rester ferme même quand il serait plus facile de céder. Donne-moi la force de résister à la tentation, celle qui se déguise en opportunité, celle qui se glisse dans les regards, les gestes, les paroles subtiles, celle qui tente de convaincre mon âme que céder est plus simple que d'être fidèle. Délivre-moi, Père, de l'illusion du confort, du désir de plaire à tout le monde, du piège de rechercher l'approbation
au détriment de l'obéissance. Donne-moi une colonne vertébrale droite et une âme entière. Accorde-moi le discernement pour repérer les pièges avant d'y mettre le pied, et la fermeté pour dire non, même si cela me coûte en popularité, en position ou en confort. Seigneur, ce matin, fais se lever en moi un esprit fort, inébranlable dans la conviction que vivre dans la sainteté est un privilège, et non un fardeau. Aide-moi à garder mes yeux, qu'ils ne se détournent ni vers la vanité, ni vers la convoitise. Aide-moi à garder mes oreilles, qu'elles ne se nourrissent pas de calomnie, de perversité ou de mensonges. Aide-moi à garder ma bouche, qu'elle ne soit pas un instrument de critique, d'arrogance ou d'impatience. Mais surtout, Seigneur, garde mon cœur, car c'est de lui que jaillissent les sources de la vie. Proverbe chapitre 4, verset 23. Et si le cœur se corrompt, tout le reste s'effondre. Alors purifie-le, revêt-le, protège-le, transforme-le. Donne-moi, Seigneur, un esprit sensible à ta voix, pour que je ne me contente pas de reconnaître l'erreur après l'avoir commise, mais que je perçoive la direction de ton esprit avant même que mes pas ne s'égarent. Comme il est écrit, ce n'est ni par la puissance ni par la force, mais par mon esprit, dit l'Éternel des armées. Zacharie chapitre 4, verset 6. Ce n'est ni par ma discipline, ni par ma religiosité, ni par ma détermination personnelle. C'est par ton esprit. Esprit Saint, viens, marche avec moi aujourd'hui. Souffle en moi la mémoire de ta parole. Rappelle-moi, lorsque je serai distrait, ce qui est saint. Réveille-moi lorsque je m'apprêterai à choisir l'ombre pour me tourner vers la lumière de la vérité. Fais résonner en moi ta présence dans chaque décision. Si le mensonge me paraît plus commode, parle plus fort. Si le raccourci me semble attirant, arrête-moi. Si l'orgueil veut prendre le volant, brise-le de ta main aimante. Seigneur, ne me laisse pas être vaincu par la fatigue, car je sais que l'ennemi n'a pas toujours besoin de scandale pour m'éloigner. Il lui suffit de l'usure, de l'indifférence, de la paresse spirituelle. Il suffit que je cesse de veiller, que j'oublie la source. Et peu à peu, sans m'en rendre compte, je commence à me vider. Ne permets pas cela, Père. Renouvelle mes forces maintenant, pas seulement pour mon corps, mais pour mon esprit. Donne-moi soif de ce qui est à toi, le désir de l'Éternel, l'attachement à ce qui est saint. Réveille en moi le zèle pour ta présence, que je ne m'habitue jamais à ton absence, que je ne considère pas comme normal des journées sans prière, des décisions sans direction, des paroles sans crainte révérentielle. Donne-moi faim de ta parole, donne-moi passion pour ce qui te réjouit, donne-moi indignation face à tout ce qui attriste ton cœur. Seigneur, s'il me faut perdre quelque chose aujourd'hui, que je perde ce qui doit l'être, mais pas ta présence. Comme Moïse a dit, si tu ne marches pas toi-même avec nous, ne nous fais pas partir d'ici. Exode chapitre 33, verset 15. Je dis la même chose. Sans toi, je ne suis qu'apparence. Sans toi, je suis un mouvement sans direction. Sans toi, je suis une maison sans lumière. Alors, revêt-moi. Revêt-moi de l'armure de la foi, de la cuirasse de la justice, du casque du salut, du bouclier de ta parole, des sandales de la disponibilité, de la ceinture de la vérité, de l'épée de l'esprit, du feu de ton autel. Je ne veux pas seulement résister au mal, je veux le vaincre par le bien. Je veux être une présence sainte là où règne le péché. Je veux être la paix là où règne la haine. Je veux être la vérité là où règne le mensonge. Je veux être la lumière là où règne l'obscurité. Et si je suis tenté aujourd'hui, Seigneur, rappelle-moi que tu ne permets aucune tentation au-delà de mes forces et qu'avec elle, tu ouvres aussi un chemin d'issue. Première lettre aux Corinthiens chapitre 10, verset 13. Aide-moi à voir cette issue. Aide-moi à la choisir, même si elle exige un renoncement. Aide-moi à marcher par la porte étroite, même si elle n'est pas populaire. Aide-moi à aimer ce qui est saint, à dire non à ce qui m'éloigne de toi, à dire oui
à ce qui m'approche de ta volonté. Seigneur, que ma plus grande crainte ne soit pas de rater des opportunités, mais de perdre ta présence. Que mon plus grand désir ne soit ni le succès, ni la reconnaissance, mais l'intimité avec toi. Que ma plus grande satisfaction, à la fin de cette journée, ne soit ni la productivité, ni les résultats, mais la fidélité. Donne-moi un cœur irréprochable, une conscience paisible, une âme pure, un esprit ardent, un témoignage authentique, et que ce soir, lorsque je poserai ma tête sur l'oreiller, je puisse dire « J'ai combattu le bon combat, j'ai gardé la foi. Tenez ferme dans le Seigneur. » Deuxième lettre à Timothée chapitre 4, verset 7, Philippiens chapitre 4, verset 1. C'est cette victoire que je recherche aujourd'hui, pas celle des hommes, pas celle des chiffres, mais la victoire du ciel sur la chair, de la vérité sur la tentation, de la grâce sur le péché. Seigneur, fortifie-moi. Fortifie-moi là où j'ai déjà chuté. Fortifie-moi dans les zones encore en construction. Fortifie-moi dans mes faiblesses connues de l'ennemi. Fortifie-moi pour que je ne sois pas vaincu par moi-même. Et si je tombe, si j'échoue, si je cède, que ta main me relève vite, que ton amour soit assez fort pour me restaurer, et que ta grâce soit plus puissante que toute accusation. Seigneur, j'entre dans ce jour en comptant non sur ma force, mais sur ta fidélité. Et c'est pourquoi je peux marcher avec assurance. Seigneur, mon Dieu, en ce moment de silence devant ta présence, quand l'âme se calme et que les sens se replient vers l'intérieur, je viens à toi avec une demande aussi humaine que nécessaire. Accorde-moi la paix, une paix véritable, une paix qui ne dépend ni des circonstances extérieures, ni de l'approbation des hommes, ni de l'équilibre apparent de la vie, mais cette paix qui vient uniquement de toi, la paix qui surpasse toute intelligence. Tu connais les inquiétudes de mon cœur. Tu connais les pensées qui me visitent lorsque personne ne me voit. Tu connais les peurs que j'essaie de cacher même à moi-même. Tu connais les désirs profonds qui me volent la concentration, le souffle et le repos. Et c'est pourquoi je te cherche, non avec des discours, mais avec soif. Non avec des formules, mais avec faim, faim de paix. Seigneur, tu es le Dieu de paix. Tu n'offres pas seulement la paix, tu en es la source même. Tu es le prince de la paix. Ésaïe chapitre 9, verset 6. Celui qui apaise les tempêtes d'un seul mot. Celui qui entre dans les pièces verrouillées et dit « Que la paix soit avec vous ». Jean chapitre 20, verset 19. Celui qui ne se trouble pas devant le chaos. Celui qui dort dans la barque pendant que les disciples paniquent, car ta paix n'est pas l'absence de vagues, mais la présence de la confiance. Et c'est cette paix que je te demande aujourd'hui, Seigneur. Donne-moi la sérénité au milieu des tribulations. Donne-moi un esprit paisible, même lorsque le monde me presse. Donne-moi l'équilibre lorsque tout semble s'écrouler. Apprends-moi à respirer profondément et à me souvenir. Tu es avec moi. Peu importe le tumulte extérieur, peu importe l'instabilité du vent, peu importe la violence des circonstances, si tu es dans la barque, je ne coulerai pas. Seigneur, je veux vivre cette paix qui ne dépend pas de la résolution des problèmes, mais de la certitude de ta présence. Je ne veux plus conditionner mon calme au calendrier, à l'argent, à l'approbation des autres ou à la stabilité de mes émotions. Je veux vivre la paix qui descend d'en haut, la paix qui est un fruit de l'esprit. Galates chapitre 5, verset 22. Tu as dit, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Jean chapitre 14, verset 27. Et c'est de cette paix que j'ai soif. Pas celle que le monde vend dans des phrases toutes faites, dans des retraites coûteuses ou des thérapies passagères, mais la paix qui jaillit de l'intérieur, parce qu'elle a été semée par ton esprit. Cette paix qui permet de dormir même avec des questions sans réponse. Cette paix qui permet de sourire même avec des blessures ouvertes. Cette paix qui permet d'attendre sans hâte, de croire sans voir, de tenir bon sans chanceler. Seigneur, fais taire les voix qui troublent mon âme, la voix de l'anxiété qui dit « Et si ça ne marche pas ?»
la voix de la peur qui murmure « tu ne vas pas y arriver », la voix de la culpabilité qui insiste « tu es allé trop loin », la voix du passé qui crie « tu ne le mérites pas ». Fais-les taire toutes par ta voix douce et paisible. Comme tu l'as fait avec Élie dans la grotte, tu n'étais ni dans le vent, ni dans le tremblement de terre, ni dans le feu, mais dans un souffle doux. 1 Roi, chapitre 19, verset 12. Et c'est dans ce souffle que je veux reposer mon esprit. Accorde-moi aussi, Seigneur, la joie qui vient de toi, pas celle qui dépend de bonnes nouvelles, ni des jours ensoleillés, ni des objectifs atteints, mais la joie qui naît de ton esprit et qui fleurit même dans le désert. La joie qui coule dans les larmes de l'adoration. La joie qui se mêle à la douleur, mais la dépasse. La joie de savoir que je suis à toi. La joie de savoir que tu me vois. La joie de savoir que tu me soutiens. Car ta parole dit, la joie de l'Éternel est notre force. Néhémie chapitre 8, verset 10. Et j'ai besoin de cette force aujourd'hui. Ravive ma joie, Seigneur. Fais-moi sourire de l'intérieur. Restaure en moi l'éclat du contentement. Fais danser mon cœur même quand mes pieds sont fatigués. Remplis mes yeux de gratitude, même si tout autour me dit le contraire. Ne permets pas que la tristesse chronique m'envahisse. Ne laisse pas le découragement devenir mon état naturel. Ne me permets pas d'oublier que même dans les temps difficiles, il y a des raisons de te louer. Aide-moi à percevoir les petits miracles du quotidien. L'affection inattendue, le rire spontané, le message arrivé au bon moment. Le ciel qui s'ouvre entre les nuages, l'odeur du café, la chaleur du soleil, la compagnie du silence. Aide-moi à vivre avec légèreté, non parce que les problèmes ont disparu, mais parce que tu m'as appris à jeter sur toi tous mes soucis. 1 Pierre chapitre 5, verset 7. Aide-moi à croire que rien ne t'échappe. Aide-moi à me souvenir que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ésaïe chapitre 40, verset 31. Seigneur, aujourd'hui je te demande, donne-moi un esprit calme face à l'adversité. Apprends-moi à marcher comme quelqu'un qui sait où il va, même sans voir le chemin. Apprends-moi à croire que ton temps est parfait, à faire confiance que ta main est sur toute chose, même celles qui me blessent encore. Apprends-moi à me reposer en toi, pas dans les idées, ni dans les plans, ni dans les stratégies, en toi. Que mon cœur soit ton refuge préféré. Que mon âme soit un jardin arrosé par ta présence. Que mon intérieur soit ton autel. Que je porte la paix même dans les lieux hostiles. Que je déborde de joie là où il n'y a que lamentation. Que j'apporte l'espérance là où tout semble perdu. Et si aujourd'hui je croise quelqu'un dans le désespoir, que je sois un abri. Si je rencontre quelqu'un d'angoissé, que je sois une consolation. Si j'écoute une plainte, que je réponde avec sagesse. Si l'on me provoque, que je réponde avec grâce. Car la paix que je reçois de toi n'est pas faite pour être gardée, mais partagée. Seigneur, que ton Saint-Esprit fasse de moi sa demeure stable. Qu'il ne soit pas seulement un visiteur, mais un habitant. Qu'il apporte la paix, mais aussi la correction. Qu'il apporte la joie, mais aussi la transformation. Qu'il me rappelle ta présence dans chaque détail. Et qu'il m'aide à ne laisser rien ni personne me voler ce que seul le ciel peut donner. Que même aujourd'hui, si les comptes ne s'équilibrent pas, si les problèmes ne se résolvent pas, si la douleur persiste, si les réponses n'arrivent pas, si rien ne change à l'extérieur, que je sois habité par la paix. La paix de Philippiens chapitre 4, verset 7. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Garde-moi, Seigneur. Garde mon âme de l'agitation. Garde mon esprit de l'anxiété. Garde mon cœur du désespoir. Garde mon esprit de la confusion. Et plante en moi, de ta main ferme et douce, la paix qui fleurit dans le silence, la sérénité qui traverse les tempêtes, la joie qui ne se tait jamais. Seigneur, mon Dieu,
Maintenant que le temps de prière touche à sa fin et que le matin s'impose avec sa routine et ses devoirs, je ne me sépare pas de toi. Au contraire, je me rapproche encore davantage, car la prière ne s'arrête pas quand les mots cessent. Elle continue quand l'obéissance commence. C'est pourquoi, Père, avant de me lever de ce lieu sacré de rencontre avec toi, je viens réaffirmer, devant le ciel et la terre, devant les anges et devant mon propre cœur, je suis à toi. Et plus encore, je choisis de vivre cette journée pour ta gloire. Je ne suis pas ici pour simplement exister. Je ne suis pas ici pour satisfaire des désirs passagers, accumuler des conquêtes éphémères ou m'occuper de vanité. J'ai été appelé, j'ai été mis à part, j'ai été racheté. J'ai été sauvé dans un but éternel. Et ce but, c'est de refléter ton nom partout où je vais, de manifester ton amour où que je sois, d'accomplir la mission que ton Fils a laissée au monde. Aller et faire des disciples, aimer comme lui a aimé, servir comme lui a servi, vivre comme lui a vécu. Seigneur, aujourd'hui je te demande, ne me laisse pas oublier qui je suis en toi. Quand le monde voudra me coller une étiquette, quand les circonstances voudront me restreindre, quand les échecs passés voudront me définir, rappelle-moi que mon identité ne réside pas dans ce que j'ai perdu, ni dans ce que j'ai conquis, ni dans ce que le monde pense, mais dans ce que ton sang a proclamé. Fils bien-aimé, serviteur choisi, ambassadeur du royaume. Seigneur, aide-moi à porter cette identité avec dignité et humilité. Que je ne sois pas orgueilleux, mais que je ne me cache pas non plus. Que je ne m'élève pas, mais que je ne me taise pas non plus. Que je comprenne que je suis un vase d'argile, fragile, imparfait, mais qui contient un trésor éternel. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 4, verset 7. Fais de moi une lumière, Seigneur, pas une lumière qui s'exhibe, mais une lumière qui éclaire le chemin. Pas une lumière qui aveugle, mais une lumière qui réchauffe. Pas une lumière artificielle d'apparence, mais une lumière véritable, née de ta présence en moi. Ta parole dit, vous êtes la lumière du monde. Matthieu 5, 14. Et même si je tremble, je dis, Amen. Même si j'ai peur d'échouer, je dis, me voici. Même en connaissant mes limites, je te prie, brille en moi. Seigneur, là où il y a les ténèbres, que ma vie soit un phare. Là où il y a la confusion, que ma présence apporte la direction. Là où il y a le désespoir, que mes paroles transmettent l'espérance. Là où il y a les blessures, que mon geste offre la consolation. Là où règne le silence, que ma prière élève le ciel. Je ne veux pas être chrétien seulement de nom. Je veux être un témoin vivant de la croix, de la grâce, de la résurrection. Je veux incarner l'Évangile dans mon corps, dans mes pensées, dans mes gestes, dans ma routine. Je veux être le sel qui préserve, qui donne du goût, qui empêche la corruption, qui guérit les plaies. Et si aujourd'hui est un jour de semaille seulement, que je sème avec amour. Si c'est un jour pour arroser ce qu'un autre a semé, que j'arrose avec patience. Et si c'est un jour de moisson, que je reçoive les fruits avec gratitude et que je les partage avec générosité. Mais quoi que ce soit, semer, arroser ou récolter, que je n'oublie jamais, la croissance vient de toi. Première lettre aux Corinthiens, chapitre 3, verset 6. Seigneur, ne me laisse pas vivre distraitement. Ne me laisse pas marcher sans but. Ne me laisse pas sombrer dans l'agitation et oublier l'éternité. La vie est brève. L'âme est éternelle. Et chaque choix que je fais porte en lui les semences de l'esprit ou de la chair. Alors aide-moi, Père, à vivre avec une intention spirituelle. Que ma présence en un lieu ne soit jamais neutre. Que mon travail ne soit pas seulement un moyen de subsistance, mais aussi un champ de mission. Que mes rencontres ne soient pas des hasards,